ya biar jangan lunak ya. Iya, tertimbun. Kalau palanya dong, palanya. Kali ini gue bisa tuh. Oke. Palanya. Iya. Kalau palanya doang, kecil bisa. Ah, yo. Yang kecil. Buat anak gua no, di pagi. Lagian gua mau buat ini. Sekarang anak lo si Paki udah kelas berapa ya? 4. Kelas 4. Yang perempuan? 9 tahun, 10 tahun. Gua kan di rumah kan masih ada seni bela diri. Nah. Iya kan? Ada aja. Boleh lah di apa di ke sanggar itu aja lah. Sanggar apa? Gampang. Iya, Betawi kan emang onde-onde kan Betawi, jadi ya yang bahkan gue pernah ngajak anak gue ke situ, kenapa nggak mau bapaknya aja yang ngajarin? Gue nggak.